إن الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. КхоалгӀа сурат, кхоалгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, 38-гӀа аят. Дала Къуръан чохь хӀуъу дуьйцуш хилча а, и цхьа дийцархьама дуьйцуш цхьа хӀума дац. Дала дуьйцуш долу муьлхха хӀума ша вовзийта, шена Ӏибадат муха дан деза хаийта, тӀаккха муха дан мегар дац, муха дан деза. Масала, Дала Къуръан чохь хуьлийла цо вуьйцуш верг, я пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам, муьлххаг, я цхьа дика нах, Дала цхьаболчеран цӀераш ца йоху, цхьаболчеран цӀераш йоккху. Амма цигахь лууш дерг хӀун хуьлу, масала, сурат Ясин чохь Дала цхьа стаг вуьйцу, сурат Соффат чохь Дала цхьа ши стаг вуьйцу, амма церан цӀераш ца йоху, хӀара ву шуна аьлла. Эцу кепара сурат ГӀафир чохь цхьа стаг вуьйцу, цуьнан цӀе ца йоккху. Амма цо аьлларг, цо динарг и дуьйцу Дала. ХӀунда аьлча коьртаниг хӀун ду? Эцо санна хӀара-хӀара делахь бохург ду иза. Аьлча вайна хьехаман. ХӀунда аьлча дуьнен чохь йолу Ӏалашо хӀун ю? Иза хьо декъала хила дакъаза ца вала. Хьо нийса некъа тӀехь хила, цу тӀехь чекхвала валлалц. ХӀунда аьлча хьо кхачавеш цхьа меттиг ю, и меттиг ялсамани ю. Цундела хӀокху дуьнен чохь йолу Ӏалашо цхьаъ бен хила йиш йолуш яц. Иза хьо араваьккхина волу ялсамани яри, хьайна Дала яздина йолу лур ю аьлла йолу. Аьлча хьан цӀар тӀехьа, хӀора ялсаманехь хӀора адаман цӀар тӀехьа цхьацца меттиг ю, цу меттиге кхача везаш ву, хьан ша йолу Ӏалашо и ю кху дуьнен тӀехь. Хуьлийла хьо юуш, молуш, вижина Ӏуьллуш, хьайн шадерриге Делан дуьхьа хила дезаш ду, Делан дуьхьа хилчхьана, Дала бохучу кепара хилчхьана юуш валахь, хьо ялсамане герга воьдуш хуьлуш ву. Цундела Дала Къуръан чохь дийцар дуьйцучу хенахь, иза цхьа хаза хилийтархьама, хьан самукъадалийтархьама, я хьо цецвалийтархьама, хьажахь бохуш, цу хӀуманна дуьйцуш дац. Хьуна Ӏамадан, хьо хьеха, хьуна хьоьхуш, нагахь санна диканиг вуьйцуш валахь. Амма вониг вуьйцуш валахь, хьо и санна ца хилийтархьама дуьйцуш ду хьуна Дала и дийцарш. Цундела Дала боху 38-гӀа аят чохь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هنالك دعا زكريا ربه. قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. Цигахь вай Марьям йийцира, Марьям дуьнен чу муха яьлла. ТӀаьхьа Марьяманна, Ӏалайхассалам, Дала ялсамани чуьра даарш далош. أنى لك هذا, цо элира, Закарий чу вахча, хӀорчу, كلما دخل عليها زكريا المحراب, и Марьям, Ӏалайхассалам, Ӏибадат деш йолу меттиге чу моцуза воьду, Закарийна карабора цигахь цунна хьалха охьабиллина керла стом. Эцу гонахьа и тӀеболуш стом бац. Цу гонахьа и тӀеболуш бац иза. أنى لك هذا, хӀара бала мичара баьлла хьуна, боху цо. قالت هو من عند الله. Цо доццу жоп делла, хӀара АллахӀегара бу-кх. Аьлча маликаш ялсаманера хьабохуш хилла цунна и стом. ТӀаккха цигахь Закарийна, Ӏалайхиссалам, дагадеана, делахь ша ма ву доьзалхо ца хуьлуш, хӀокху къаналле хӀокху тӀевиъна, тӀаккха дер деза ша Делега деха аьлла, цо Делега доьху. هنالك دعا زكريا ربه. Цигахь Закарис Деле дийхира боху. Дала шега дийхира боху. قال رب, цо элира боху. هب لي, шена лохьа совгӀатан, من لدنك, хьайгара, ذرية طيبة, дика тӀаьхье. ЦӀа делахь, хӀиба иза луш долу совгӀат и муха ду аьлча, ас дӀалуш хӀума доцуш, ахь суна совгӀат ло, цуьнах хӀиба олу. Я доцца аьлча, ахь суна цхьа хӀума ло, амма ахь и суна хӀума яларна, ас хьуна дуьхьал хӀума а ца ло. Уггар чӀогӀа ас алахь, баркалла эр ду хьуна дешнашца. Цуьнах хӀиба олу. Цундела хӀокхо боху, هب لي. Суна йогӀуш елахь а, яцахь а, суна йогӀуш пхи хир яц иза. Амма суна هب لي, лохьа суна совгӀат, من لدنك, хьайгара. Баккъалла цхьаьллиг цхьа шеко йоцуша, хьо йиш йолуш ву суна и дала, ницкъ бу хьан и суна дала. Со къена ву, хӀунда аьлча Закария, Ӏалайхиссалам, цу хенахь 86 шо хилла боху. Цуьнан хӀусамненан 88 шо хилла боху. Кхечанхьа аьлла ду Закария, Ӏалайхиссалам, 120 шо хилла аьлла. 120 шо далахь я 86 шо далахь, доцца аьлча, доьзалхо хуьлу хан яц, къена стаг ву иза. Амма хӀетте а эцу шен хьолехь, цул совнаха, и къена хилар совнаха, цуьнан хӀусамнана 88 шо долуш ю. Иза гуттар а яц сан доьзалхохула. Амма хӀетте а шен хьал, цуьнан хьал шаьш шина къанал йолушехь, боху Закарис, Ӏалайхиссалам, «هب لي من لدنك», лохьа суна хьайгара совгӀат, хӀунда аьлча цхьа а шеко йоцуш хьайна лиъначул тӀаьхьа «كن فيكون», хила аьлча и хир долуш ду. Хьуна хала дац и хӀума хилийта, со мел къена валахь, и мел къена ялахь, хьайна хилийта лиъначул тӀаьхьа хьан и хӀума хир долуш ду. Цундела лохьа суна хьайгара «ذرية», тӀаьхье, кӀант, «طيبة», диканиг. Цо хӀун гойту аьлча, тӀаьхье муьлххула хир хилар, тоьаш ца хилар. Масала, сурат Кахфи чохь ма дуьйцу, «فقتله». Муса, Ӏалайхиссалам, Хизар, Ӏалайхиссалам, и шиъ цхьаьна дӀавоьдучу хенахь, Мусас ма элира иза: «هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا». Со тӀехӀотта мегий хьуна, ахь суна Ӏамадан хьайна Дала йовзийтина йолу нийсонах цхьа нийсо? «قال لن تستطيع معي صبرا», цо элира, хьо цкъа собар далур дац хьоьца аьлла. Делахь хӀетте а и шиъ цхьаьна дӀавоьдуш, «فوجدا غلاما», цаьршинна цхьа кӀант карийна-кх, берашций ловш. «فقتله», боху. Хизарс, Ӏалайхиссалам, тӀе а веана, корта хьовзийна, кхечанхьа цо урс хьаькхна аьлла ду, доцца аьлча и кӀант вийна-кх, божабер, 6-7 шо долуш долу. ТӀаккха Мусас боху цуьнга: «أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا إمرا». Вай, божабер ди-кх ахь, шегара даьлла цхьа а къа а доцуш. Тамашийна хӀума ду ахь динарг, нийса хӀума дац ахь динарг аьлча, цхьа реза воцуш вистхилла-кх цуьнга. ТӀаккха Хизарс юханехь жоп луш муха боху цуьнга: «وكان أبوهما، وكان أبوه», цуьнан да вара дика. Цуьнан да-нана дара дика боху цо. Цуьнан да-нана дика дара, صالحا. «فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا». Амма цуьнан да-нана дика ши стаг дара боху цо. Ша и божабер ца дийнехьара, цо доккха ма хиллина и да-нана шен галдоккхур дара. Цундела дийна ша и бо. Аьлча тӀаьхье ю и цаьршинна. Амма тӀаьхье хиларх пайда ма бац иза, и божабер, эцу беро и да-нана галдоккхург хилча. Цундела боху, «فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا». Шаьш кхийри, и галбаха тилба и. Шаьш кхийри аьлча. Цундела и доьзалхочуьнга и да-нана гал ца даккхийтархьама, и кӀант вийна. Аьлча вон тӀаьхье ю иза. Закарина цигахь оьшург дика тӀаьхье ю, Ӏалайхиссалам. Масала, эцу кепара ФирӀавнан зудчо муха боху Муса, Ӏалайхиссалам, шайна хьавалийначу хенахь, жима волчу хенахь: «قرة عين لي ولك». Вай шинна бӀаьрг буссуш хир вара хӀара, «لا تقتلوه، لا تقتله». Ма вехьа боху цо. Вай шинна бӀаьрг буссуш хир вара, аьлча вай шинна доьзалхо вац, хӀара вай шинна кхиийча, вай шинна самукъадолуш, вай шинна доьзалхо вац бохуш долу сингаттам дӀаболуш, вай шинна кхунах, вай шинна бӀаьрг буссуш, вай шинна муьтӀахь дика кӀант хир вара хӀокхунах боху. ФирӀавнас цигахь элира боху: «قرة عين لك لا لي», аьлла. Хьуна хир ду, суна дац аьлла. Цундела баккъал хила а хилла иштта. Муса, Ӏалайхиссалам, йо воккха а хуьлу, кхиа а кхуьу, Асиятца вайна ма хаьара, ийман дуьллу, Ӏалайхиссалам, амма ФирӀавнас цуьнах ийман ца дуьллу, важа декъала хуьлу хӀара дакъаза волу. Цу кепара, аьлча и قرة عين хир дара-кх вайшинна и доьзалхо, кхиавайта вайшинга и вен ца вуьйш, хӀунда аьлча цу шарахь божабераш дойуш дара. Эцу кепара Дала сурат Фуркъан чохь боху: «وعباد الرحمن الذين», аьллачул тӀаьхьа, «يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما». Эцу и Ӏибадур-Рахьман, хила ма-беззара болу къинхетаме волчун лайш, шен лайш муха бу хаьий шуна, боху Дала. «يقولون», уьш бу шаьш олуш: «هب لنا», ло ахь тхуна, «من أزواجنا», тхан хӀусамнаношах, «وذرياتنا», тхан тӀаьхьенах, «قرة أعين», тхан бӀаьргаш буссуш, со воккхавеш, делахь ма дика ду-кх хӀара кӀант са волуш, тӀаккха хӀара доьзалхо са волуш, Далла муьтӀахь волуш, суна юха муьтӀахь волуш, ма дика ду-кх хӀара са волуш, аьлла, шаьш баккхий бийр болуш болу, Далла муьтӀахь болуш болу доьзалхой боьху цара боху. Цундела мух-муху кӀант хиларх, мух-муху йоӀ хиларх тоьаш дац. Цундела суна кӀант лохьа аьлла, кхачо ца йина, и ала гӀерта вай хӀокху меттехь. Цундела Дала боху, Закарис боху, Ӏалайхиссалам, «ذرية طيبة», дика доьзалхо, дика тӀаьхье ло ахь шена. Ийман долуш, Делах кхоьруш волуш, хила ма-веззара волуш. «إنك سميع الدعاء». Баккъала а хьо вара-кх доӀа хезаш, аьлча доӀан жоп луш. Цхьа а шеко яц цуьнан цу тӀехь. ТӀаккха и доӀа а дина, Иза шен ламаз деш ву. Дала кхидӀа боху: «فنادته الملائكة وهو قائم يصلي». Иза ламазан дӀахӀоьттина ламаз деш ву, цигахь маликаш кхайкхира. Малаика боху, маликаш боху ду, делахь кхузахь хаа лууш, ала лууш дерг Джабраил малик ду, Ӏалайхиссалам, дуьйцуш дерг. Иза цунна лараман олуш ду. Масала, Дала олу: «وقلنا خلقنا», оха кхоьллина, оха элира. Амма олуш верг, кхуллуш верг и ша цхьаъ бен воццушехь. Иза лараман олуш ду. «وهو قائم يصلي», дӀа а хӀоьттина ламаз дечу хенахь маликаша цунна кхаъ баьккхира. «في المحراب», шен ламаз дечу меттехь дӀахӀоьттина Ӏаш ву иза. Цигахь цунна кхаъ боккху малико, Джабраило, Ӏалайхиссалам, Дала догӀу. Цо олу: «أن الله», баккъала АллахӀа, «يبشرك», кхаъ бу хьуна боккхуш, «بيحيى», кӀант хьан хиларца, шен цӀе Яхьъя йолуш. «مصدقا», ша тӀелоцуш, бакъ тӀелоцуш волуш, «بكلمة من الله», АллахӀегара дош. АллахӀегара дош хӀун ду? АллахӀа Ӏийса, Ӏалайхиссалам, кхоьллина «كن» аьлла. «فكان», и хилла, и хилла. Аьлча тӀаккха АллахӀа «كن» аьлла, да воцуш, ненан, нанан бен йоцуш, Дала кхоьллина аьлла Ӏийса, Ӏалайхиссалам, цу тӀехь тешалла дина цо. Аьлча и тӀелаьцна цо. Аьлча Дала «كن فكان» аьлла, Ӏийса хила аьлла, Ӏийса хилла, Дала кхоьллина. Цу кепара и Дала хила аьлча, и хилла долу и дош дуй, и къобалдина цо. Цундела хӀун боху, нагахь санна мила валахь тешаш, АллахӀа Ӏийса-пайхамар, Ӏалайхиссалам, кхоьллина да воцуш, и теша верг, цунна ялсамане ваджиб ю боху. ХӀунда иза тешаш ву АллахӀан ницкъах. ЖаӀари динехь болчара цӀе кхоллу Марьям, Ӏалайхиссалам, марехь хилла яра Юсуф бохуш волчу тагах. Иза бакъ дац. Иза харцо ю, Далла а юха цу Марьямна, Ӏалайхиссалам, тӀекхуллуш. ХӀунда аьлча «لم يمسسني بشر» ма боху цо кхечанхьа. Шен мухӀал доьзалхо шех боьрша стаг хьакхавелла ца хилча. Хьакхавелла ца хилча, боху цо. ТӀаккха цу кепара Дала Ӏийса, Ӏалайхиссалам, кхоьллина ву цхьана ненах да воцуш. Цундела «مصدقا بكلمة من الله». ЦӀа далахь а, Яхьъя сифаташ ду кхузахь дуьйцуш. Дуьххьарлерниг, Дала Ӏийса, Ӏалайхиссалам, да воцуш кхоьллина хиларх тешаш ву иза, вайн тӀехь ду и тешар, ца тесарг бусалба а воцуш. «وسيدا», хьомсар ву иза, лараме ву иза эцнера массерий. Цигахь церан хьал муха хилла хьуна аьлча, Яхьъяс бах аьлча, Ӏалайхиссалам, и тӀелоцуш, къобалдеш, чекхдолуш хилла церан. ЧӀогӀа дош лелаш хилла и цигахь, «وسيدا», Яхьъяс элира, Яхьъяс магийна, Яхьъяс хьарам дина, Яхьъяс мегаш ду бах, Яхьъяс хьарам ду бах аьлча, и тоьуш хилла цигахь. Хьалха бевлла болу элошна а тӀехь. Оццул чӀогӀа лараме хилла и. «وحصورا», хилла и иштта, шен дегӀан лаамаш барий, адам ма дайца иза. Шен дегӀан лаамаш тоха ма-беззара бух тухуш, уьш эшош, цу тӀехь чекхволуш. Диканиг бен деш воцуш, диканиг бен дага ца догӀуш. ГӀо ойланаш, гӀо хӀуманаш шадерриге шена гена даха ницкъ хуьлуш, иштта хилла иза. «ونبيا», иштта пайхамар хилла иза, «من الصالحين», дикачу нахах цхьаъ. Дикачу пайхамаршах цхьа пайхамар хилла, дикачу нахах цхьа стаг хилла иза. Цхьаболчара олу, «لا يأتي النساء», зударшций гӀуллакх хуьлуш ца хилла аьлла. Иза сакхте ю пайхамарна тӀекхуллуш, иза хила йиш йолуш дац пайхамарехь. Аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалам, муьлхха кхин волу боьрша стаг санна, боьрша стаг ву, цхьа а шен эшаме воцуш. Амма зуда ялоза хилар и кхин хӀума ду. Зуда ялоза хила ма везара стаг волуша, амма зуда ялоза хуьлу. Иза хила ма везара муьлхха боьрша стаг санна шен лаамаш, шен амалш йолуш хилла, амма диканиг бен лууш воцуша, гӀо хӀума шен дегӀах дӀататта ницкъ болуш. «قال رب أنى يكون لي غلام». И меттахь Закария, Ӏалайхиссалам, ца тешаш ца бах цо иза, цецваьлла боху цо. ХӀай сан Дела, сан муха хир ву доьзалхо? ГӀулам иза божабер ду. Сан муха хир ду божабера кӀант? «وقد بلغني الكبر». Къан ма велла со, аьлча букъ сеттина сан. Букъ сеттина къанвелла со, къежвелла со. وامرأتي عاقر, цул совнаха сан хӀусамнана а ю доьзалхо ца хуьлуш. Доьзалхо ца хуьлург цуьнах цӀуьйр олу нохчийн маттахь. Ша цӀуьйр ву, шен доьзалхо цӀуьйр ю. Аьлча доьзалхо хуьлуш дац шаьш шиъ. Шайн муха хир ду доьзалхо, боху цара. Шен 88 шо ду, шен хӀусамненан 88 шо ду. Бер хуьлу хан, тхан кегий долчу хенахь ца хилла волу доьзалхо хӀинца муха хир ву тхан олий, цецваьлла боху цо иза. قال كذلك الله يفعل ما يشاء, цунна жоп хьадогӀу тӀаккха. АллахӀа шена луъург до аьлла. Шу шиъ мел къена далахь, АллахӀа лиъначул тӀаьхьа хир ву-кх шуьшинна доьзалхо. ТӀаккха Закарис боху, Ӏалайхиссалам: قال رب اجعل لي آية. ТӀаккха шен и доьзалхо хила волавелча, шен кхол ма веллина, шена иза, шен доьзалхо хир вуй хууш, цхьа билгало гучуяккхахьа шена. Дала боху: قال آيتك. Хьан доьзалхо хирг хилар, аьлча хьан хӀусамнана доьзалхочохь хилла хилар билгало ю хьуна: ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا. Хьоьга кхаа дийнахь къамел далур дац. Масала, хьо тахана Ӏуьйранна аравели, вистхила гӀоьртий, хьо вистхила ца ло. Мотт ца керча хьан. Уьш цхьа дуьнен чохь хуьлу-кх хьо, и ала гӀерташ ала ца луш, мотт ца керча. Цхьа кхиниг а олахь, и ала гӀертарг ца алалуш. Амма хӀокху хьолехь шина кепара ду аьлла, цхьаъ мотт ца керчара цуьнан кхаа дийнахь. ШолгӀаниг а цо ца дийцина, дийца пурба ца делла цуьнан Дала аьлла. Валлаху аӀлам, цаьршиннах муьлха ду бакъ, доцца аьлча, кхаа дийнахь ахь къамел ца дар догӀуна, ца дар йогӀуна билгало хьан хӀусамнана доьзалхочохь хилар. إلا رمزا, куьйгашций доцург, масала, иштта дӀаволо, хьаволо, я коьртаций, куьйгаций ишарш йо цо, амма къамел ца доккху цо. واذكر ربك كثيرا, иштта хьайн доьзалхо хир ву аьллачул тӀаьхьа хьайна билгалдаьлча, Дела хьаха войла ахь дуккха а, بالعشي, суьйранна а, аьлча суьйре тӀе йиъча, Ӏуьйре тӀе яллалц бохург ду иза, والإبكار, Ӏуьйранна а, Ӏуьйре тӀе йиъча, суьйре тӀе яллалц бохург ду иза. Дала иштта сурат Марьям чохь дуьйцу Закариях лаьцна. Дала боху, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ذكر رحمة ربك عبده زكريا. Хьахаве, дийца шен лайх Закариях лаьцна. إذ نادى ربه نداء خفيا. Цо шен Деле кхайкхира гӀийла, милаш, мохь ца хьоькхуш. Цо хӀун гойту аьлча, ша доӀа дечу хенахь Делега мохь ца хьоькхуш, я Дела ша хьахочу хенахь «СубхьаналлахӀ» ца бохуша, милаш дан дезаш хилар зикр. Аьлча Дела хьахавар. Зикр милаш дан дезаш ду аьлча Дела хьахавар. СубхьаналлахӀ, АлхьамдулиллахӀ, АллахӀу акбар, я Деле хьо доӀа доьхуш хуьлийла, я Рабби бохуш, цхьа мохь ца хьоькхуш, милаш. Хьуна хьан лергаш хезчхьана тоьуш долуш. Милаш мел доьцург дика ду, хьан лергаш хезчхьана тоьуш долуш. Вуьш доӀа хьан лергашна хезаш дан деза. خفيا, къайлаха милаш доӀа дира боху Дала цо шега. قال رب إني وهن العظم مني. Цо элира: «ХӀай сан Дела, сан даьӀахкаш гӀелъелла. واشتعل الرأس شيبا, сан корта къежбелла, сан меш къежъелла. فهب لي من لدنك وليا, хьайгара суна цхьа гергарло лохьа». ХӀунда боху цо иза? ХӀунда аьлча и кхеравелла, ша дӀаваьлча бану Исраилин кхидӀа хьехам бан цхьа а ца висина. ТӀаккха ша дӀаваьлча, цхьа а вац хьехам бан, нийсаниг довзийта, хьарам-хьанал дийца, дӀакхайкхо. ТӀаккха цундела сагатта ву иза. Цундела бусалба стаг муха хила веза хьуна аьлча, бусалба нахах сагаталуш. Масала, суна кӀордийна аьлла, хӀума охьакхосса мегар долуш дац. Хьо, масала, хьо цхьа бусалба нахана цхьа хӀума дан, цхьа пайда бан, цхьа аьтто бан араваьлла вуй хьо? Суна хӀара кӀордийна аьлла, охьакхосса йиш яц хьан. И хьа а эцна, гийта йохка дӀадахьа дезаш ду ахь. Царна лаахь, ца лаахь, масала, Нухь-пайхамар, Ӏалайхиссалам, 900 шарахь хьехам бина цо, Дала шега аьллалц, кхин цхьаьллиг цхьамма ийман дуьллур долуш дац хьуна, ахь хӀинца кхидӀа беш болу хьехам эрна бу аьлла, аьллалц. ТӀаккха доӀа дина цо: «رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا». ХӀай Дела, хӀокху латтана тӀехь цхьаьллиг цхьа керт ма йитахь, цхьаьллиг цхьа доьзал ма битахь, من الكافرين, керста нахах. Ша биге хӀаллакбехьа, тӀаккха доӀа дина цо, шена хиъначул тӀаьхьа кхин цхьаллиг цхьамма ийман дуьллур доций АллахӀегара. Цо гойту, хьо цхьа дика дан гӀерташ валахь, башхо яц, аш пусар ца до, аш хӀара ца до, ас кхин дийр дан, хьо цара, إنما لوجه الله، لا نريد منكم جزاء ولا شكورا, ма боху, إنما نطعمكم لوجه الله. Оха шуна сагӀа ло Делан дуьхьа. لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. Амма шуьгара тхуна я баркалла ца оьшу, я цхьа а ял ца оьшу. Цхьа а ял ца оьшу, я баркалла ца оьшу. Аьлча ахь цхьа хӀума деш далахь Делан дуьхьа, хьайн хӀума чекхдаккха, наха хьуна баркалла олийла, ца олийла, царна дезийла, ца дезийла. Хьуна хьо баккъал нийса вуй хаьий? Цхьа а шеко йоцуш, хьо чекхвала. Наха хьуна баркалла ала там бу, ца ала там бу, гӀо дан там бу, ца дан там бу. И коьрта дац, коьртаниг хьо чекхвалар ду. وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا. Ша кхоьру шена тӀаьхьа цхьа а ца хиларна. Шегахь долу Ӏилма пайхамаралла хӀинца эццахь дӀахадана кхоьру ша. Цундела хьайгара шена цхьа гергарло ло, гергара цхьаъ ло, ша хӀара пайхамаралла цуьнга дӀадала. Ахь цунна пайхамаралла дӀа а делла, кхидӀа ша дӀа лелош болу некъ дӀалелабан, хӀунда аьлча ша хӀинца къена ву, хӀинца-хӀинца ле бохуш хан кхаьчна шен. يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا. Ло ахь суна и доьзалхо, соьгара ирс а, Якъубера, Ӏалайхиссалам, ирс а схьаоьцур долуш, реза а волуш. Аьлча, шегара ирс, шегара пайхамаралла цо кхидӀа дӀалелор долуш, Якъубера ирс, Якъуб пайхамар ма вайца, Ӏалайхиссалам, церан да ма вайца, до юьхьигара. Аьлча, цигара пайхамаралла хьадогӀуш ма дай цо пайхамаралла дӀалуш. Якъуб пайхамар, Юсуп пайхамар, Муса пайхамар, ХӀарон пайхамар, тӀаккха иштта пайхамарш хьабогӀуш ма бай церан. ЮшаӀ пайхамар, Ӏалайхимуссалату вассалам. ТӀаккха кхочуш ша Закарияга тӀекхаьчна иза. ТӀаккха Закарис боху, хӀинца со къанвелла, кхин цхьа а гучуваьлла пайхамар вац кхузехь. Амма хӀара къоманна хӀинца вала там болуш ву со. Хьан пайхамаралла дӀадала йиш йолуш цхьаъ лохьа суна, боху Дала. ТӀаккха Дала боху: «يا زكريا, хӀай Закария, إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى». Кхаъ баккха хьуна оха, хьан доьзалхо хилар Яхьъя шен цӀе йолуш. Яхьъя цӀе иза Дала тиллина ю. Яхьъя цӀе Дала тиллина ю. «لم نجعل له من قبل سميا». Хьалха цхьаллиг цхьаъ хилла вац хьуна Яхьъя шен цӀе йолуш. ХӀара дуьххьара тиллина ю хьуна хӀара цӀе. Кхул хьалха цхьаллиг цхьаьна и цӀе ца хилла хьуна. «قال رب أنى يكون لي ولد، لي غلام», боху цо. ТӀаьхьа юха меттахь цецваьлла иза. «ХӀай сан Дела, — элира боху цо, — сан муха хир ду, божа бер кӀант сан муха хир ву? وكانت امرأتي عاقرا, шен хӀусамнана хилча цӀуьйра, доьзалхо ца хуьлуш. وقد بلغت من الكبر عتيا. Со къанвелла ма ву со, доьзалхо хуьлу хан дӀа а ма яьлла сан». «قال كذلك قال ربك هو علي هين». Дала цунна жоп делла, шен муха хир ву доьзалхо аьлча. Шена атта ма ду и хӀума, ша хила аьлчахьана ма ваьлла, боху Дала. Шена хӀун ду, хьо къанвелла хиларх, хьан зуда къанъелла хиларх? Шена хӀун ду, хьо доьзалхо хуьлуш ца хиларх, хьан зуда доьзалхо хуьлуш ца хиларх? Шена атта ма ду, ша хила аьлчахьана ваьлла ма ву иза. «إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون», ма боху иза Дала кхечанхьа. Ӏийсан долу масал, боху Дала, Адамин санна ду боху шен. «خلقه من تراب», Адам кхоьллина ша латтах, Ӏийса кхоьллина ша латтах боху. «قال كن», ша элира цуьнга хила аьлла, «فيكون», и хилира. Аьлча, Ӏийса ша цхьана ненах кхоллар шу цец хӀунда девлла боху Дала? Ша да-нана доцуш Адам ма кхоьллиний? Ша и Адам муха кхоьллина? Иштта атта кхоьллина ша и Ӏийса. Амма кхоллар цхьа дӀасакъаьсташ хиллехь, масала, Адам ша шен куьйга кхоьллина, юха шен сих са а кхоьллина, яз ма дара. Иштта хилла. Амма хьо цуьнан тӀаьхье ю, хьо хила аьлла кхоьллина ву. ХӀунда аьлча хӀора адам, шиъ адам вовшах кхетташ хуьлуш ма дац иза, бакъдерг аьлча. Дала хила аьлча хуьлуш ду иза. ХӀунда аьлча цхьа тӀадам бен боццушехь, Дала хила аьлла Ӏийса ма хиллий, Ӏалайхиссалам. Иза дуьнен чу ваьлла божа бер ду, адам ву, юха стаг хилла иза, цхьаьллиг цхьа шена тӀехь эшам боцуш кхечарах. Масала, да-нана долуш дуьнен чу ваьлларг вуй, иза и Ӏийса, Ӏалайхиссалам. Царна юкъахь цхьаьллиг цхьа къовсам боцуш, цхьаллиг цхьа харжам боцуш, цхьаллиг цхьа хилпало йоцуш. ХӀара а ву, иза а ву, аьлча ши бӀаьрг, ши лерг, кхидӀа йолуш, ша йолу меже йолуш. Цхьаллиг цхьа хийцам боцуш шаьшшинна юкъахь. Цхьатера волуш. ХӀунда аьлча Дала хила аьлча и хилла, кхин хӀумма а дац цигахь. Цу кепара Дала Закария пайхамарна, Ӏалайхиссалам, Яхьъя ло. قال أنى يكون لي غلام وقد بلغني وامرأتي عاقر. قال رب اجعل لي آية. ТӀаккха цо элира шена билгало, тӀаккха Дала цунна билгало елира, хьан кхаа дийнахь а хьо вист хир вац аьлла. ХӀара аяташ Дала стенна дуьйцу? ХӀокху аяташ вайна хӀун хьоьху? ХӀара цхьа дийцархьама дац вай хьалха ма-аллара. Закари доьзалхо воцуш вара, цунна юха доьзалхо велира, мел хаза хила аьлла. Иштта дац и. Цкъа делахь а, хӀора аято, хӀора хьаьрко Къуръан чохь вайна хьоьхуш дерг иза Дела цхьаъ вар ду. Ӏеламчу наха боху, хӀора хьаьркан чохь Дела цхьаъ вар ду. ХӀора хьаьркан чохь Дела цхьаъ вар ду. И чӀогӀа коьрта хӀума ду. Хьажал, хӀинца юханехьа доьшу вай иза. ХӀинца тавхьид, Дела цхьаъ вар маьӀнаш хьадоху вай хӀокху чуьра. ХӀинца вай дийцар аьлла дийци хӀара. هنالك دعا زكريا ربه. Цигахь Закарис кхайкхира шен Деле. Цкъа делахь а цо хӀун гойту, АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар. ХӀинца кхечу кепара вовшах доккху вай и аят. Цкъа делахь хӀокхо гойту, АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар. Хьуна цхьаллиг цхьана меттехь Къуръан чохь, я хьадисехь карор ма дац, цхьаллиг цхьана пайхамара а, я цхьаллиг цхьана дика стага а АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкхира, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга дийхира, тӀетевжира, кхеравелира. Я АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга хьукум лелайира аьлла, хьуна карор ма дац иза цхьаллиг цхьана меттехь. Дан ма дац иза. Шен Делега дийхира, шен Далла тӀетевжира, шен Делах кхеравелира бохуш бен хьуна Къуръан чохь и карор дац. ТӀаккха цу аято хӀун гойту? АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар. Я кхечунчухула АллахӀе кхайкхина бохуш гур дац хьуна. ТӀаккха гой цо, гойтуш дерг хӀун ду, дуьххьара: «الدعاء هو العبادة». Кхайкхар иза Ӏибадат ду боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. А Ӏибадат АллахӀана бен дан йиш яц, хӀунда аьлча: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша кхоьллина ма дац я жинаш, я адамаш шена Ӏибадат дан бен. ТӀаккха и кхайкхар иза Ӏибадат ду. Аьлча хьо АллахӀе кхойкхуш валахь, хьо АллахӀана Ӏибадат деш ву, АллахӀе воцуш кхечуьнга хьо кхойкхуш валахь, хуьлийла и пайхамар, хуьлийла и мел веза стаг, эвлаяъ, башхо яц, хьо кхечуьнга кхойкхуш валахь, хьо эцу кхойкхучунна Ӏибадат деш ву. Нагахь санна ахь алахь: «Ва Ӏавда, ва Хьажи, я Мухьаммад», башхо яц. Хьо АллахӀана Ӏибадат деш вац, хьо кхечунна Ӏибадат деш ву. ХӀунда аьлча АллахӀе бен кхайкха мегаш дац. Хьажал, муха боху хӀокху аято: «هنالك دعا زكريا ربه». Цигахь Закарис кхайкхира шен Делега, АллахӀега. Цхьаьнгге а ца кхайкхина цо. Я, масала, соьл чӀогӀа Делаца къамел дина ма вара хьо, Муса, я Муса ма ца аьлла цо. Я ИбрахӀим, тхан да, Делан халил ма вала хьо, я Халилуллахь, я ИбрахӀим ма ца аьлла цо. «Рабби», аьлла цо, хӀай сан Дела, АллахӀе вирзина иза. Цо хӀун гойту? АллахӀе бен кхайкха мегаш ца хилар хӀокху аято. «هب لي», тӀаккха кхин хӀун гойту цо? «هب لي» боху, суна ло, хьаьнгара доьхуш ву АллахӀега? Цо хӀун гойту? АллахӀе бен хьуна и дала йиш ца хилар гойту эцу аято. КхидӀа маьӀна хьадоккху вай цуьнан. АллахӀе бен хьуна цхьа а хӀума дала йиш йолуш, цхьа а вац хьуна хӀумма дала йиш йолуш. Хьо кӀелхьарваккха, зенах, зуламах хьуна ела, хьоьгара хьаяккха цхьаллиг цхьаъ вац. ХӀунда аьлча хьадисул къудси ма ду: «يا ابن آدم، لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم اجتمعوا في صعيد واحد أن يضروك لا يضروك إلا ما قد كتب الله لك، أن ينفعوك لا ينفعوك إلا ما قد كتب الله لك», ма боху оцу хьадис. ХӀай ибн Адам, хӀай Адам тӀаьхье, хӀай Адам кӀант. Нагахь санна ша долу адамаш дуьххьарлера тӀаьхьарлера кхаччалц жиннаш а, адамаш а ша дерриге а цхьана метте дахийтча, хьуна зе дан, хьуна цара зе дийр ма дац АллахӀа яздинчулли бен. Я пайда бан, пайда а бийр ма бац АллахӀа язбинчулли бен. Цо хӀун гойту? Дика а, вон а, ша дерриге а АллахӀан карахь хилар. Цундела Закарис бо: «هب لي», лохьа суна, хӀай сан Дела. ХӀунда аьлча и бен дала йиш йоцуш волу дела. Нагахь санна и мегаш делахьара кхечу дика нахе деха, цо кхечаьрга дехха хир дара, я царна чухула деха мегаш делахьара, царна чухула дехха хир дара. Муса-пайхамарна, Ӏалайхиссалам, ас ма аллара, Делаца къамел дина волу. Я ИбрахӀим-пайхамарна чухула ас ма аллара, Ӏалайхиссалам, Делан доттагӀа волу, Халилуллахь. «واتخذ الله إبراهيم خليلا». АллахӀа лецира ИбрахӀим халил. Шена уллера гергара. Амма хӀетте а АллахӀе бен деха мегаш дац. И маьӀнаш хьадолу цу чуьра. «من لدنك», хьайгара, цо юха кхин хӀун гойту? Дика юха шадерриге Делан карахь хилар. Делан карахь бен хила а ца хилар. Хьуна доьзалхо валар, хьан доьзалхо хьан ваккхар, тӀаккха хьуна дика далар, хьан дика хьан даккхар, хьо вехаш хаийтар, хьуна бахам балар я къелаялар, ша долу хӀума Делан карахь хилар. «ذرية طيبة». И хӀунда боху цо? Диканиг ло хӀунда боху цо? Вониг вала хьуна йиш йолу дела. Хийла да-нана гина вайна, гуш ду вайна, шайн доьзалхочо воккха ца вера совнаха, хьо воцуш делира тхо бохуш. ХӀунда аьлча цо уьш хьийзабо, юьхьӀаьржа хӀиттабо. Вай Суратул-Кахфи чохь масал ма даладара. Цундела эцу аяташ гойтуш дерг хьажал, АллахӀица йолу юкъаметтиг муха хила еза гойту цо. АллахӀица йолу юкъаметтиг муха хила еза гойту цо. Кхечанхьа ма боху Закариях лаьцна сурат Анбия чохь: «وزكريا إذ نادى ربه». Закари шен Деле кхайкхира боху цо. «رب», хӀай сан Дела, элира цо боху, «لا تذرني», ма витахь со, «فردا», цхьалха, цхьалха. «وأنت خير الوارثين», хьо вара уггар дика верис луш верг. Хьажал, цигахь Закария Деле кхойкхуш ву, кхин цхьаллиг цхьаьна кхойкхуш вац. Цо гойту АллахӀега бен кхайкха, тӀетовжа, деха йиш йолуш ца хилар. И нагахь санна АллахӀ воцчу кхечуьнга деха, кхойкха, тӀетовжахь, иза Делаца накъост веш хилар. Цу кепара вайна оцу аяташ гойтуш ду, хьоьхуш дерг хӀун ду, дӀакхайкхо дезаш дерг хӀун ду, АллахӀ цхьаъ хилар, АллахӀца бен гергарло лело мегаш ца хилар, дехар хьокъехь, Ӏибадат дар хьокъехь. Ша долу Ӏибадат АллахӀна бен догӀуш ца хилар. «بالعشي والإبكار», Ӏуьйре тӀе йиъча, суьйре хиллалц, юха суьйре тӀе йиъча, Ӏуьйре тӀе хиллалц. Дела хьахавар уггар диканиг а, иза вай хьалха а элира, и хӀун ду аьлча, малхбуза ламаз хан хиллачул тӀаьхьа мелгаш хан хиллалц а, юха Ӏуьйра ламаз хан хилча малх хьалабаллалц. И ши хан гуттар а дика ши хан ю Далла тасбихь дар хьокъехь. Уггар дика ши хан, и ши хан ю Далла тасбихь дар хьокъехь. Цундела ахьа цхьалха субхьаналлахӀ аьлча, хьуна иттуза аьлча санна дӀаяздеш ду, я кхин дукха. Закари Къуръан чохь 7-зза хьахийна ву, Яхьъя Къуръан чохь 5-зза хьахийна ву. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.